Malawi Today. Serabanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Programu ya Twitter imene timaiti nkhanga zaona amalawi. Kodi promotion, tikati promotion timanena tukagulube kanthu pakakhala pa kampani timazoti kagulu kanthu kuti anthuwa akwezedwa maudindo. Koma promotion kungosankhana kuti aujeni uyo mwana wa ujeni awo amachoka kwakuti awo abambo awo timaphunzira nawo limodzi school. Imeneyo si promotion, ndiyongofuna kwapimba amalawi maso. Amalawi ku defense force kumene kukwabwera ma promotion, koma ma promotion onse abwera ku defense force, ma promotion amene abwera ku Malawi police service, ma promotion amene achitika ku department ya education, maphunzisi, anthu onse aja su promotion yayi. Komano ndi mbali imodzi yowauza zonoti tikufuna tingokuthokozera ntuni chifukwa tikukufuna anthu tikugwirisireni ntchito. Choncho ma promotion abwera amene tikumvawa ena akumayankhula akayima mapodium, sima promotion enoti amalawi tigwedezeke olo kumanyumba ako kumati abambo anga apasidwa promotion, achimwene anga apasa promotion. Ndizomvesa chisoni kuti ma promotion iwa akuchitika chifukwa cha chisankho chimene chikubwerachi. Gulu lonse limene lapangidwa ma promotion ndi gulu limene akufuna akaligwirise ntchito pofuna kubera zisankho zimene zikubwerazi. Choncho amalawi, ku Malawi ame kwachitika ma promotion amene ma promotion yake ndikuyankhula pano anthu ambirimbiri sakukondwa chifukwa cha ma promotion amenewo, chifukwa chonena kuti ma promotion akwezedwa ndi ma driver akwezedwa ndi ma driver wa deputy army commander wakwezedwa udindo, komanso driver wa kowirira, a driver akowirira naonso akwezaso udindo, ameneyi amagwira ntchito ngati wa military police. Driver wa owirira kumaloko nkokwitima driver wawo wa okwitima driver wawo ampasa promotion. Ndi amalawi nkumanena kuti promotion imeneyo ithandize chani kwa mtundu wa Malawi. Promotion ampasa driver wa okwitima, wapasidwa driver, wapasidwa promotion. Ndi driverso wa a deputy commander wapasidwaso promotion. Ndi zimene tu tikuzimva akamati ma promotion. Koma ma promotion ambiri amene achitika ku police service, ma promotion amene achitika
ku unduna wa za maphunzisi ma promotion ameneyo anthu amenewa ndi amene akukonzekeresedwa kuti azabere chisankho. Ndi lero ndabwera ndi programu yokhuzana ndi chisankho chimene chikuchitika 2025. ndikufuna ndichite alert anthu okavota komanso ndichite alert inu amene mukuzicha eni zipani, ainaka chipani cha DPP, ainaka chipani cha UDF, ainake achipani cha PP, ainake achipani cha UNDP, amwene fumbo ainawo aichipani chija cha PDP. ndifuna ndachenjeze ndikuwauza anthu amenewa chifukwa chani kwabwera ma promotion amenewawa. Rimpopo ndi Comrade Tayo. Maina pafupifupi 150 sitikudziwa tikapitirirabe kuona mkaununu chifukwa tili panopa tili mu system ya meki sopano ali Mpopo. Chimene chocho ndi chimene sopano chamba kundisangalasa. Ali Mpopo tafika sopano takazikika mu system ya meki, palibenso munthuso amene atatichosemo. Takazikika sopano tiziona zolowa ndizotuluka, zolowa ndizotuluka. Nde pano patakazikika sopano mu system ya meki. Tikunena pano tapanga kafufuku tangopeza asilikali 150 oka amene sakupezeka mukaundula wa voti. Amalawi imene iso ndi danger. Nde sikuloka votalo msilikaliro akapeze kuti dzina lake palibe kukakhala bwanji. Tapanga kaunioni ifeyo ali Mpopo tikupezeka kuti asilikali 150 sakupezeka. Sitikudziwa tikamapitirabe kusogoloko kuti tipeza anthu ochuluka bwanji. Nchifukwa chake tabwera pano ndi nkhani ya kumeki kuti tiuze zipani zonse zotsutsa kuti ntchito imeneyi tigwira bwanji limodzi. Ofunika ntchito iyi tigwire ntchito limodzi ndi zipani zotsutsa. Nkanina ndionena kuti Amalawi pache tinamva kunena kuti anzathu a MCP kuzera kwa Malawi Electoral Commission atuma anthu awo kuti akapange kalembera mu dziko lija la South Africa. Komatu malamulo amanena kuti muzikhala ndi kalata yovomerezeka kuchoka kwa afumu kuti mutenge chiphaso chicha. Sono ku South Africa ku anthuwa azikapita kwa afumu ake ati kuti akatenge chiphaso. Timati tikufunseni ino Malawi Congress Party, mfumu amene mwamtuma kumeneko, Chifimberwa mwamtuma kumeneko, tiye Mabuka, tiye Chikumbu mwamtuma ku South Africa kuti akaimire anthuwa ndi ndani. Nde Amalawi nditha kukuziwisani kunena kuti anthuwa analowa dera lina la Mpumalanga kumenekoko palibe Malawi wina aliyense amene walolera kulembesa mukaundula umenewo kuti apeze chiphaso. Chifukwa cha mavuto amenewa anthuwa zimene aganiza zomanyengerera ma Nigeria komanso kwanyengerera azathu aku Mozambique, kwanyengerera azathu aku Zimbabwe kuti azalemba ndi kumapasa ma ID koma aku Malawi. Zinthu sizili bwino. Nde ndifuna ndipitirire uthenga kunena kuti nonse amene muli mu dziko lija la South Africa musalole wina aliyense kubwera mu njira yonena kuti ife tikupanga mapasipoti, ife tikozo kuthandizani mwa chonchi. Musalole, tazisiyani zipite. Nonse amene mmafuna kupangisa pasipoti, imisani kaye pasipoti yanuyo. Kama mmafuna mukapangise ID, imisani kudikirira boma limene likubwera kusogololo ndi imene lizalongosole china chilichonse. Pakadali pano kumayenda mu dzina lija la Yesu Khristu, kumayenda mama wa kukacha ambuye mndiyang'anire ulendo wangawu ndiyende bwino. Ukafikaso pakhomo ambuye zikomo mwandiyendesa bwino ndafika bwino. Mpakana tikalowe ndi boma lina latsopano limene anthu akathe kukwanisa kupangisa pasipoti mopanda vuto. Pasipoti osati ya chinyengo, pasipoti imene mukaendere maiko ambiri pa dziko la pasi pano, osati pasipoti ya fake. Choncho nditokoze nonse amene mukukana kupangisa ma ID
aku Malawi koma kuziko lichala ku South Africa ndi madobadoba amene atumizidwa ndi Richard Chimwendo. Ndikuthokozeni kwambiri, ndipo madera ena tisalowenso anthuwa akabwera. Kunena kwake zikavuta timati mkazi amene uja ndi wausiru. Ndamumva John kuti mkazi amene uja anazampasa matenda Joseph, ndamumva wakuti kuti mkazi amene uja samabereka. Ndamumva wakuti kuti mwakuti zikavuta timayankhula zambiri. MCP kupyolera mwa president wawo Chakwera, chifukwa president ndo ya MCP Achakwera lero akutiuza ifa Malawi kunena kuti International Monetary Fund ndi bungwe la usiru. Iwo omwewa atatuluka kupita kunja anabwera pakati pati ndikumanjanja ndikumajowa kunena kuti International Monetary Fund ndi bungwe limene liti thandize ife ndipo Malawi atukuka. Lero bungwe lijalangwauza zonoti ife zoti tikupasani thandizo tayimika. Lero Achakwera kukayimali amene ajanda usiru bungwe limene lijandilopanda ntchito likhale lopanda ntchito lero. Akanakhala kuti sana kuze kuti sakupasani thandizo ndetu nawonso amakupasani mafuta aja kuti mafuta sabwera Amalawi, mafuta agalimoto kuchokera ku United Arab Emirates sabwera. World Bank nawo akubweranso ndi masanction awo. Nawonso ku Qatar akubweranso ndi masanction awo. Ku Saudi Arabia nawonso akuti mafuta awo sakufuna. European Union inayonso ikubweranso ndi zawo. Malawi ali pa mavuto. Mulibanji ahiyale Chilomba ahiyale wankulu wa Anti-Corruption Bureau amene usiku wonsewu kuchezera kusakasaka mulandu wonena kuti amange anamalomba chifukwa chonena kuti mathematic sakuifuna ku Malawi. Ndipo chipani cha DPP chanenetsa kunena kuti sichikufuna kugwiritsa nawo ntchito mashini aja mathematic kungolengeza anamalomba. Usiku kunali pakala Richard Chimwendo kumtuma wankulu wa Anti-Corruption Bureau Hilary Chilomba kwauza kuti inu mkulu amene mumpezere milandu ya office abuse. Ndetu milandu kuyang'anidwa, milandu sikupezeka. Alikoma mumpitire ku Malawi Revenue Authority. Kupita ku Malawi Revenue Authority Hilary mpaka maso pyu ngati Billy Mangwe osapeza mulandu ina lonse. Pano Richard Chimwendo panda mutu waima apange bwanji ndina malomba kuti amange chifukwa chongoti mathematics sitikuyifuna. Mutu sukugwira MCP, mutu sukugwira Achimwendo mimba mungolira mpaka kusala pang'ono tamadzi kutuluka. Ngani yakanidwa mathematic koma tungakhala mathematic ikukanidwa. Tikufuna tikuuzeni azipani zotsutsa kunena kuti pakufunika kuchenjera kwambiri.
khalachete kumvesera maboza amene amayankhula Anabelo Mtalimanja kunena kuti machine aspartmetic sakugwira ntchito zimene zija ndi zaboza. Ndipo ndifuna ndithokoze amayi Joyce Banda masiku apitawa anayankhula zonena kuti pakufunika kuchitike auditing mu system ya Malawi Electoral Commission. Komanso chipani cha DPP chabweranso poyera kunena kuti sichikufuna kuzagwiritsa nawo ntchito machine aspartmetic. Ndipo tiwathokoze azipaniwa tikudikiranso zipani zina kuti zibwere zalimbise mtima Amalawi. Choncho chifukwa cha nkhani imeneyi kunali mkumano umene unali pakati pa Anabelo Mtalimanja komanso ma officials ameki ndi chakwera kucha ku State Lodge kumzuzu komwe amakambirana kuti tsopano titani chifukwa zinthuzi zayamba kuvuta zanga kunka kovuta nde kumeneku anakambirana zonena kuti akhazikisa ma polling center afeki. Timvesesane pamenepa timvesesane akhazikisa ma tale center ma center afeki. So MCP ikukhazikisa madera ena oponyera chisankho amene mu system ya Malawi Electoral Commission mulibe. Ndiye ndikufuna ndipemphe zipani zonse zotsutsa kunena kuti whether you like or not pakufunika kunena kuti auditing ichitike. Chifukwa mukachita auditing ndi mmene mukapeze ma polling center onse mu system mo system ya MEC osati mu system ya arithmetic koma mu system ya MEC. Nde mukapita MEC mucha ikuonesani kunena kuti kuzomba tili ndi ma center 12 kuchirazulo tili ndi ma polling center 14 kwakuti tili ndi nde inuyo muzasainire zimene zija. Chifukwa ngati simuchita auditing muli ma center amene akhazikisidwa apaderawa nda amene tikukakamizani inu achizipani kunena kuti mukati suzumirire ife tikusuzumiramo ndiye taona kunena kuti pali ma center ena amene akukhazikisa MCP ndipo ma center wa ambiri akhazikisa chigawo chija cha ku Central Region. Ndi chifukwa chake alemba a National Intelligence Service ochuluka analemba ntchito antakataka ochuluka akweza maudindo maziphunzisi ku ame ku polisi cholinga anthu amenewa nda amene azatenge ndi kumaka unjika kuma polling station abodzawa kumeneku sikukakhala kuponya kwa mavoti kukakhala kuteteza mavoti amene ali ochonga amene ife ali mpopo taona kale ali ku area 43 mu chinyumba china. Ngati mukufuna Malawi kuti ku chinyumba kumeneku tikachiyase moto tuzeni tikupaseni mapu pamene pali chinyumbapo Rimpopo with Comrade Taywa. Tikoti kuli chinyumba kumene muli mavoti ochonga ndipo chimene apanga maboksi ake atenga ma serial number amadera ena cholinga akasemphanisi akatenge zimene zili zochonga kale zambirizi ndi kukasinthanisa ndi zimene zikaponyedwe m'madera enawo. Ndiye chimene apanga ma serial number amaboksi amenewa ndi ma serial number amaboksi amene akakhale kutale kumatale center enawo ndi ofanana. Ndi akamaka abweresa kusinthanisa ife tizikaonabe kuti ndi omwe acha koma aini yakewo akudziwa
kudziwa chimene akuchita. Limpopo ndi Comrade Tajiwa. Ndenchifukwa chake akhazikisa apanga ma promotion ku army, apanga ma promotion ku polisi, ma promotion ku prinzisi, ena nditu mpaka na kupasidwa nyumba zimene kuma ntchito sinagwirike. Ngani yake ndi achisango chimene chiliko pa 16. Choncho ndikuchenjerezeni nonse zipani zotsutsa kunena kuti chasala sopano ndikuchita auditing. Gemu imeneyi mukangochita auditing MCP mwaita, koma ngati simuchitidwa audit olo akuti tikapange manyo azikawerenga pa blackboard ndizoona blackboard yozizikalembedwa ndikumakawerengesa zonsezo zikakhala zoona, koma machine as mathematic ndamene akabwerese zosatira zonse. So pakufunika tichite auditing tione zimene zili mkatimu, tikaona zili mkatimu tisainire. Ndikupempeni azipani zotsutsa ndipo tikuyankhula pano isiti Amphaso Sambo amene wa mkulu waku Malawi Electoral Commission, Amphaso amenewa mpaka agula magalimoto atsopano amene apereke kwa gulu limene lili this special group imene akuipanga yozaberayi aigulira magalimoto apaderadera kuti azizazungulira kuma center kumeneko. Ndipo chimene apanga anthu amenewa ndichonena kuti kubera kwawo kukuenda chonchi. Chigawo chapakati abera mavoti okwana 1.2 million. Chigawo chapakati mavoti amene ochonga abera kale amene akuti azawinise ndi 1.2 million. Chigawo chakumwera ndi kumvuma ku Eastern Region kumene kuabera mavoti okwana 900,000 ndipo mavoti okwana 500,000 ndamene abedwa kuchoka ku chigawo chicha chakumpoto. Ndalipeza zina lija Malawi Ampesi Mphaso Mpesi amenewa agula magalimoto ochuluka ku Malawi Electoral Commission ndicho linga chonena kuti azagwirise ntchito pozanyamula zimene aberazo. Choncho ndifuna ndipemphe azipani zonse zotsutsa kunena kuti pakufunika kukonzeka, pakufunika kukachita audit. Ndi auditing yokhayo imene mupulumutse nayo Malawi. Ndipo ndifuna ndipemphe gulu licha la Malawi First, Malawi Freedom Fighters, Malawi Consent Citizen ndi magulu ena onse for regions organization, magulu ena onse mukuyeneleka kupita pamsewu. Machine as mathematic sakuyenekaso kupezekaso kudziko la Malawi. Ndipo auditing ikufunika ichitidwe with immediate effect. Ngati auditing sikuchitika, chisankho chiyamba chaima mpaka tuonesese kunena kuti auditing yachitika.
nacho Linda yatu ikuponera kusowa zipangizo zofika mtengo Mukumatisia Kopeta kuja Kumaka karanjenga kuna mafuta ibe Makobiri ya Malawi, makobiri akampengesa muntu umafika pacha ponena kuti chimeneso iwe ukuchita sukuchipanga. Ababa Malondera anapezeka ku Mount Sochi Hotel ali ndazi kazi atatu onsewo ali rumu yake koma azimaiwo osaziwana. Ababa Malondera kwera ya Mose kwera ya Farao inala wandife ya Malawi afulo wandi haki kumbili kupera kizungu tinapotera njala kumabonera jitende. Ababa Malondera ndi kunena pano ali busy apasidwa ntchito ndi Lazarus Chakwera kuthawisa ndrama. Ababa Malondera ndi acha aba ndrama za Chiweta Road zonse aziba. Ababa Malondera ndi acha anapezeka kumulanje atathamangisidwa ku nyumba kwa mkazi wina. Ababa Malondera omwewo apezeka ku Mount Sochi ali ndi akazi atatu ali yese lumu yake akaziwo osaziwana. Ababa Malondera omwewo as I'm talking angopasidwa tu unduna within a month ali nima track 10 amene agula iwo anyuani. The same Baba Malondera watumidwa ndi akaponda mkaka ndi president wa dziko akuthawisa ndrama ku State House kumapita nazo ku nyumba mseu chakuchitedze uku kumene kuli nyumba ya akaponda mkaka ndi kumene makobiri onsewa akuthawusidwa akupakiridwa m'mabox. Ikakhala kuti polisi yathu inali ya independent ndibwe sitanena kuti maziro omwe ano akangomva audio yi apolisi apita akaone kuti kuli chani koma chifukwa chonena kuti akakhala pankati sapheka ndi kunena pano ndikonena kuti ndalama zathu a Malawi ma US dollars alepesa ana kuti apeze ma ID olembera maeso izo zili kuchiteze kunyumba kwa akaponda mkaka akuthawisa ndrama. Baba Malondera Steve amene bambo wake anali ochoka ku Mozambique anali koki wakamuzu mai yake anala ku Malawi chakudeza uku bambo wake ku Mozambique nchifukwa chake Ababa Malondera olo dziko la Malawi atalisaukisisa alibe nawo ntchito chifukwa iwo kwawo ndi ku Mozambique. Programu imene nali nawo yankhanga zaona nonse amene mafusa kunena kuti comrade Tanyiwa timafuna titumize ndrama zathu tuzeni kwa anthu oyenerera. Tumizani ndrama yanu kwa Mr. Gubudu amene wa amachokera kukhomo kwawo kumene akuchokera ku Tiolo ku Tekerani. Tumizani ndrama zanu kuti abale anu ku Malawi na akati kugula sopo zinthu ku Malawi sizili bwino. Ayimbireni Agubudu pa nambala iyi 063995555 ndikuti mwayimbire Mr. Gubudu pa nambala iyi 063995555 amene ndrama yanu pompo amene muli ku Rustenburg imbani nambala iyi 0817789912. ngati mufunanso kuonana nawo mukayimbira muonana nawo mupanga
transaction pompo ino mupereka malandi yanu iwo akusinthani ndrama yanu ku Malawi komanso ku Rustenburg komweko mukozanso kuimba nambala iyi 07892849916 amene ena muli ku Durban paliso nambala iyi 068125084 ku Durban 068125084 mukatero mwalumikizana nawo akutumizirani ndrama zanu ndipo zikafika ndipo mutisimikizira ife ali Mpopo sitimapanga malonda anthu osadziwa ndipo nonse amene mukufuna kutumiza katundu wanu musungeni transporter uja nkucha uno akhala kubwera anapita atu samadikira basi simadikira munthu umapita pa stage anapita transporter kubalakaja ndi akuti akubwera nonse Pretoria kakuti sungani katundu wanu akamabwera a Transkulia akunyamulireni katundu. This is Comrade Tanywa pali Mpopo FM tikumani mawa kuti timve kunena kuti 1 million buchobwicha inalowa mu nyumba mwandani. This is Comrade Tanywa. Mongolemba pa WhatsApp pano pa group mongolemba maone na kuti chakwera pakira nthawi yatha uzipita kubera kulibe natiziya Malawi pali Mpopo FM napita tukukasakatula ndenda zisakatula pano chimene chandisangalasa ndikuyenda nawo limozi amekiwo kumanzere kumena kupita ineso ndikupita konko kumanja kumena kupita ineso ndikupita kumweko kulibe kubera chisankho achakwera kulibe kubera chisankho dumarana